Y per alguno ongi etorri laste txapelen. Nalera ongi etorri a verlo nese feo kanpaina. Honetara eta azkenengoa egin izan dugun izan da armada honentza ekarri Dordran hilera ekartzeko hemen elfo ilunak kasotzea balitzen dute. Horretaz aparte ez dakit nago zer Most astute. Armada nahiko potente daukagu, asko zenberrik izan ere, gutxiago. Eta azkenengo zein genuen zen konfederazio bat liderekin eta agian azken mugimendu hau zeu oso atera entzuen dute alde egiteko aukeruzu badaukagu beraz txanda pas Grazer esan genion laguntzeko hauen kontra horrela gauzon izan dela alto elfo baina ez dago laguntzeko presantza denez, baina bueno saiatuko gara un neurria irabazten eta eta pentsatu ere kanpora goaz eurak erazitzen gaituzten kanpoa horra egin aukera gehiago izan dezakegulako Canis rules here. Alariel the Everqueen. Alariel, Everqueen. Guided by light. Raise my pavilion. Eta bitartean My visions predict failure. Goddess forbids it. adelante hemen Princess of the Aswan, Lady of the Phoenix Court. Defender of the Phoenix Throne. Dordran hilera etorri Defender of the Your word shall reach the Phoenix Throne. Very well. Vale. Direct me. High Priestess. A ver. Alariel, you are no king of mine. Txanda pasa, ez dakizu gertatuko den hemen. Kanpaina erajotzen badegute ondo, bestela ikusiko dugu. Armada ez da oso potente.
hace 10 años, hijo. Guardian of the Phoenix Crown. Blackheart. Protector of Ulthuan. Ahora... Jugate. Can I offer assistance? Prince of Ulthuan. Garrisoning. Princess of the Azure. Where to? Ready to march. Speak. This will fail. No. The Druki seek the El tirano. Can I offer assistance? You may approach and make your request. No lo sé. Ya, putada. Ron picuta. Zer gertatzen den, egoera ez da bat ere, errez. Rally to me, Azure. Ez daukagu beste aukerarik. A ver, saldun algo dituzte. Ba, bueno, saiatuko gara. Eurak etorri behar dira arazo. Jokatu beharko dugu apur bat modu defentsibo batean. Bestela aukera handirik ez dugu izango. Eurak zer daukar. Saldunak. Txari bat. Noble bat. Hobetu lantzari. Batez ere lantzariak. Honetan. Zuek atzean. Eta zuek atzerago joko azteko. Hogei. Punto bosteago eta abiadura egun. Eskara dira. Txatazioratik tire egin izaten. Daughter of Ulthuan. Princesa hemen. Illyrian archer. Hor, pantalla zuen da. Eta zeurak gure gana. Nahi batoz. Osaldun, lantzari, 6 lantzari ditugu. Infanteria gentzea, esede gara izan. Egiten gauzatzeko. Spearmen! We advance! Forward!
itxaron, zuek mantendu. Asa, move! A ber, beste gauzatxo bat, garrantzitsua den. Ulak zer da. Ja, Susko gola. Vale, hori arriskutsua izango da, oso arriskutsua. Without fail. Hor, Spearmen! Swiftly! ez guztia garrantzeko. Illyrian archers. Spearmen! Illyrian archers. A ver. Asa advance. Archers! Asa attack. For order. Spearmen! Zuek horra. For duty! Loyal! It will be done! Understood! Can I be praised? Kill them. Princess of Zuek. Alquan! For the king! Their magic is weak! As you say! Oriole! Princess of Alquan! Understood! Spearmen! mantente Acknowledged! posizioa, zuek. Without fail! Orders received! We will obey! Pull back! Zerrena galdu ditugu. We will Txeri obey. gehiago horra. To the fray! Lothern Seagull! For the king! We will obey! Eta Asa, withdraw! zuek, Archers! horra Eurifar! eta zu horra. Araya! Sharon! Nobleari. Hemen, Spearmen! horra. Sinner! It shall be done! Noble lady! Moving out! Mugitu hortik. Lothern Seagull! Be maintained! Understood! Death to all! Asa, withdraw. Lothern Seagull! To battle! Elbrai! I concur! Draw back! We are overcome! Spearmen! Without question! Asa, withdraw! We are broken! Princess of Alquan! Attack! Spearmen! Death Horri to hona all! laguntzen da. Asa, withdraw! Bueno, galdu dugu. Nim seial pikutara joan da. Etorri barko gara, Galiarekin ziztu bizian onantza. Oso ondo. Erabaki zuzen izango da, ez dakit. Baina beharra da. Mugitu hasi. Hona etorri barko garelako ziztu bizian. Deabru horiek zuentzen. La brecha está seca. Ja, El tesoro está vacío. Vamos a entrar en bancarrota. Haz todo lo necesario para volver a tener ingresos positivos, o tu poder e influencia no tornarán.
will be ever queen. Further onward. My path is clear. Protector of Oakwood. Your orders are Mira, reasonable. se suicida. To war! María. Send Louis! The Assa. Defender of the... Your word shall reach the Phoenix throne. Choose them carefully. I will see to it. Allow me. Vale. Rohan Vergara estoy, sí. Aquí. ¿Irion? Do not waste your breath. I already know what you say. Es. Me falta si te nada. High priestess. Guided by light. Bicho monáis. Ether. Rise. Vengo echando los ra y Never. me echando. Impossible. Waste my time. Vale. Bonito Ask. Ora siamo bonito. The Asur need me. Me toca Warresiri. Zenbat eta gehiago desgastatu, asko ere hobeto. Gainera errano bat daukau. Orduan, saiatuko da erranoekin hau harrapatzen. Eta noble bat, irtegi. Spearman! Understood. Por... Hostia, que me... Archers! Suena la... Battle call!
korra. Ancestors! Loben Seagull. Un momento. For the king! For Ulthuan! Eso es Juan Orra. Spearmen! To battle! Asua, attack! We will obey! Following orders! Quick time! Acknowledge! At once! Loben Seagull. It shall be done. It shall be done. Orders received. I shall! Silverhounds! Onward! Loben Seagull. Spearman! Serve the king for duty. Archers! Acknowledged! The king! For duty! Acknowledged! For duty! For order! Viene a Ranona. Asa! Withdraw! Setting forth! Apace! Without fail! Noble! Following orders! Loben Seagull. Can I be praised? It will be done. Asurian guides us. Cachera. For the king! Loven Seagull! It shall be done! Aurifair! Loyal. Loben Seagull. Orior! Forward! Ranona. Que tenemos en este Seal! Asa! Advance! For order! ya piensa. Sube. Ancestors! Understood! Death to all! Serve the king! To battle! Zenbat eta gehiago akabatu hobeto. For order! Alaska hobeto. A ver. Mañana si luego. Hala. Nahiko gutxe bat ditugu gure pila bat. Arranoa hau akabatzea izan da oso garrantzitsua. No, bere gauzak egin dituzte ondo. Bueno, defentsa behintzak nahiko momentak zirela ditu beharra dago.
Their deaths are necessary. Morito. Ask. Alariel the Everqueen. For Avalon. Sound the horn of Isha. El refuerzo que es Dauda, ¿la? Scions of Matlan. Loyal. Scions of Matlan. Spearmen! Por Archers. As you say! Archers. Scions of Matlan. Archers! Loyal! Illyrian Regals. y atentatos de tubo. Isha's chosen. Muy bien, Chosen of Isha. By Alariel! Atentato de tubo. Moving out! Of one's queen. Certainly. Azar, advance. Move. Battle calls! Asa, advance! Onward! Asa, move!
Valerian. Spearmen! Swiftly! Archers! Moving out! Forward! High Priestess. Illyrian Reavers! Death to all! Esi escuta tú. Apace! Alariel the Everqueen. Ver. Servant of light. Indeed. No termináis, By your command! Move! Forward! Swiftly! For the Everqueen! Archers! For duty! We will obey! Advance! We'll weaken them from afar! Scions of Matlan! It will be done! For Ulthwa! Ready the artillery! Asa, forward! We will obey! Loyal! Illyrian Reavers! We go! Torre Onancha. Lily, look upon me and not my heart! Acknowledge! March! Onward! Ancestors! Alariel. Free to the guard! Isha. Lethra. It shall be done! Light of Avalon. The winds are ours! Spearmen! Illyrian Reavers! Archers! Quickly now! Orders received. To battle! Understood. We go! Guided by light. Look high. Look high. Look high. We have untold Illyrian Reavers! Asa, withdraw! Steel! Alariel the Everqueen. For the king! In thrust. Driving back the dark. Scions of Matlan! We are broken! Illyrian Reavers! Asa, withdraw! Understood. Sail! Acknowledge! Yep.
Esperientzia gehiago beharko dugu. Kapikoa gelditu gara. Bigarren hasi batekin, egon barko lirateke suntsitik. You will serve me. Senri. Light triumphs over darkness. Alariel the Everqueen. Journeying. Lily, hear me. Impossible. Alariel the Radiant. Chanda pasa. Sicaria. ¿Verdad? Felixaren atleta gurea. Madness weakens the Druki. Radiant. For Avalon, we fight for light in the darkness. Vale. Alariel the Everqueen. Queen of Avalon. Weep tears. We are the world's protectors. Chanda pasa.
que se zuen erasoko ez, ez duzu erasotzen, como naiz alarianekin. Venga ya. The Astra. Servant of light. Guided by light. Vol, lend us your strength. Oriah! I will lead the... Isha is with me. We are triumphant. Everqueen of Alpha. Mistress of the Undying Forest. Aethir, rise. Never. Words cannot conceal the truth you hide. My proud... We're under siege. Isha's chosen. Driving back the dark. No! Guardian of the Phoenix. What requests would you make of the Phoenix King? Can I offer assist? The Phoenix King welcomes all.
The Evergreen. Moving. At your service, what do you wish to discuss? As you say. No. The Asur. Venga ya. Dawn's hope. Sailing. Cleanse this realm. Que me metan en un arco duro. Those who speak the truth are always welcome. Absurd. High Priestess. Defender of the Phoenix Throne. Defender of the welcome, fellow Asur.
What would you wish to discuss? I think not. Ulf ones, I will hear your words, but I make no promises. Hey. Absolutely not. Ridiculous. Hombre, harto. Lauda vastaan. Tengo diplomas. Isha, guide me. Making my way. Protector of Ulthuan. Never. I'm waiting. I've heard tales of your valor. Let us sit and talk together. Defender of the... I speak for the Phoenix King, and I bid you welcome. I cannot do this. Defender of the Everqueen.
starting act. Alariel the Radiant. Porra. Isha's light. This world Destruction abounds. Protector of Ulthuan. Vale, chale. Lenel. Everqueen of Ulthuan. Chosen of Isha. The greater good has triumphed. Mistress of the Undying Forest. I go. Queen of Avalon. Light of Avalon. Alariel the Radiant. Voy Everqueen of Ulthuan. a subir. Alariel the Everqueen. The city is crumbling. Bueno, al menos chicos.